Diyos maray na hapon po sa Indogabos, sa gabos ng mga bisita, and of course, sa tuyang mga televiewers right now. Ako po si Alan Ranyola, saro po akong taga-barangay Bitano, Legazpi City. Nagklase po ako sa Aquinas University, Bachelor of Science of Business Administration, major in Marketing. 5 po kami magturugang, and saro po akong negosyante, na nagatao po ki mga trabaho sa mga kaakian and ang sakuyang mga magurang, mga negosyante man. And naglaog po ako sa bida politika kang 2010 up to 2019. Natawan po ako ki 3-term as a City Councilor of Legazpi City and naging ex-officio board member man po ako kang Sanggunian Panlalawigan kang probinsya kang Albay kang 2016 up to 2019 dahil ako po ang presidente kang Philippine Councilors League Albay Chapter. Ini po ang liga kang mga councilor didi po sa probinsya kang Albay. And nagklase man po ako sa UPNC PAG and nagklase man po ako sa McDonald's Hamburger University in Oak Brook, Chicago. And at a very young age, nagtabang na po kami sa family business and even up to college. And then naglaog po ako sa bida politika na sa diri ko lang po without the help of my parents because ini po ginusto ko talaga. Actually, kang 2010, kang 2001, naimbitaran ako na maglaog ni the late Mayor Meli Roses. Kaya lang, di po ako tinugutan na maglaog sa bida politika because naniniwala sinda na ang mga negosyante dapat na maglaog sa politics na baka daam mabankrupt ang sa indang mga business. But in 2010, nagdesisyon po ako sa diri ko and swertihan man po ako. And nagibo po ako kisa diri kong pangaran without the help of my parents. Thank you. Akong kamo po manggana after May 9, 2022 elections, anong klaseng liderato po ang dadaron nito sa konseho? As in, anong klaseng serbisyo ang mamamatian kan mga Legaspeño? Well, ako po ang kung sakaling paladon po ako bilang Vice Mayor kang siyudad ng Legazpi, of course, there will be a transparency and there will be a harmonious relationship with each other. I will not divide the house because gusto ko po magsararo para magtrabaho kimaray para sa siyudad ng Legazpi. Even sa mga tao po sa laog, gusto ko po sararo kita dyan. And gabos po ng mga Legaspeño, welcome po na magbisita sa Sangguniang Pangludsod kan Legazpi. And ako po matrabaho kimaray, matanos, gabos po ng mga kaipuhan na ayuson sa siyudad ng Legazpi, yaon po ang sakuyang pagsusuporta, and gabos po ng mga magayon na programa kang satuyang executive, yan po ang sakuyang susuportahan. Dahil gusto ko po na mas lalong mag-asenso, asin magayon ang siyudad ng Legazpi. Kung kamo po o ang siyudad ng Legazpi matauanin $1 million na grant, $1 million grant, saan po nindo gagamiton ini para sa siyudad as in nata? Well, kung natawan po kita ki 1 million grant, kang donor, ang priority ko po is tawan kimarhay na serbisyo mga Legaspeño. Number 1, kaipuhan mapakaray po ang patubig digdi sa siyudad ng Legazpi. Ipapadagos ta ang tao ki mga marahay na patubig na potable digdi po sa southern part of Legazpi and mga katugangan ta dyan po sa northern part of Legazpi. And so may mga wara pang mga harong na pwedeng matabangan, mga social housing, yan po ang sa iling ko na dapat ang gibuhon. And siguro magkaigwa po ki mga i-grant, like for example, ini mga kaakian na maggusto na magtapos kang sa indang pagklase, like ini magtao ki mga scholarship program para lalo po makatabang sinda po sa siyudad ng Legazpi. And siguro ini pang mga satuyang mga paraoma, kaipuhan po siguro matabangan ang satuyang agrikultura dahil aramtaman po baga na digdi po sa siyudad ng Legazpi or sa probinsya Calabay, we are really more on agriculture and tourism.
Kaya inio, siguro sa paagi kay ining grant na inio, pwede tang matabangan ang satuyang mga paraoma para mas lalo pong maging makusog ang sa indang sektores. And of course, ang satuyang turismo na kaipuhan man matabangan because sinda po ang saro sa mga pinaka-affected kang nang inipong nag-aging pandemya. If in case tabi kamo ang maging pamayo kan pigaabot tang August body sanggunian, paano ta mai-implementar ining pigaabot tang check and balance? Ako man po, naging city councilor akong syudad ni Legazpi for almost 9 years and naging ex-officio board member. And gabos po na nag-aagi po sa Muya, dyan po sa Sangguniang Panglunsod kang Legazpi, talagang pigahadalan mi po kimaray kung ini po ikakarahay or ikaka-asenso kang syudad ng Legazpi. There should be a check and balance between the executive and then ini pong sa puyang legislative. Yan po ang sa iling kong gigibuhon mi na para po ma-assure na ang mga Legazpenyo na tama po ang samuyang piyagibo. Sa first 100 days, upon assumption sa sanggunian panglungsod, ano po ang first thing na gigibuhon nindo para mabago ang sistema sa konseho? Kang nag-urong kami ni Congressman Pido Garbin, there should be a tandem na dapat kung ano ang plano mi talaga. It's not only the legislative. Kailangan, as your partner, kay Puan ara mo po ang planong gibuhon kang sa tuyang executive. Number 1, ang gusto ming gibuhon is matawan ki maayos na tubig ang mga Legazpenyo. And number 2 po, gusto mi pong maayos ining problema kang sa tuyang puro palsok na kuryente. And number 3 po, matawan po ki mga trabaho ang mga Legazpenyo. So yan pong tulo ang plano na gustong gibuhon kang sa tuyang congressman na si Pido Garbin. But in my case, as a aspirant Vice Mayor of Legazpi City, ang sakuyang gustong programa na gustong ipadago sa Sangguniang Panglunsod, which is napunan ko naman, ini pong pagtaoki mga scholarship program, dyan po sa Sangguniang Panglunsod kang Legazpi, and ini pong health services. Gusto ko po na mas makusog ang satuyang health services digdi po sa syudad ng Legazpi. Dahil ka mga nakaaging panahon, dahil nakulunan po talaga ang mga nagtirios, and ngunyan po, grabe po ang pangangipuhan. And pangtulo po, kasubago na mention ko na kaipuhan, pakusugon ang satuyang agrikultura, and at the same time, ang satuyang turismo. Dahil para po makatao kita, kidakol na mga trabaho sa mga Legazpenyo. And siguro, dagdag ko naman na bilang sarong negosyante, we would like to invite businessmen to invest here in Legazpi City. But syempre, kaipuhan po siguro na i-review ta ang satuyang tax code, kaipuhan po maging competitive ang satuyang pagbubuwis sa satuyang mga negosyante, and at the same time, matao po kita ki mga magayon na mga tax incentive para po dakol kitang mainganyar ng mga negosyante dito sa syudad ng Legazpi. Since na-mention naman po kasubago, paano po nino ma-explikar sa mga botante? Ang mayor po baga, ang functions niya is executive functions. And kamo naman po, bilang vice mayor, kung sakaling manggana, legislative functions. Ano po ang pagkakaiba kang executive functions kang mayor and legislative functions kang vice mayor? Ang sarong pagkakaiba between the executive and the legislative, kami po dito sa legislative, kita po ang nag-create kay mga resolutions and ordinance, and also ika po ang presiding officer, and ika man po ang department head kang sanggunian panlalawigan kang panglunsod kang syudad ng Legazpi. And syempre, bilang sarong vice mayor, pagwara po ang satuyang alkalde, ika po ang magiging acting mayor. And siguro, we really need to work together para po mas magayon po ang resulta or pagtao ki mga magayon na serbisyo sa mga Legazpenyo. Ano po ang legislative agenda nindo? Digdi sa mga wires ning kuryente, telepono,
as in cable, na namaransiwal na, as in nagsisilbi ng eyesore, as in delikado man sa publiko. Yes, ang pagkaaram ko po kay NIO, may existing ordinance na talaga yung NIO because kung magiramduman ko, they were reminded by the chief executive to fix this ini pong mga spaghetti wires dito sa syudad ng Legazpi, which is an eyesore. And siguro kung ako man, pag-abot dyan, it's really to talk again to this entity like ini pong mga telcos, power company na pakarayon kimaray ang sa indang mga wires dito sa syudad ng Legazpi para bako po eyesore. And siguro in the future, kung talagang mas magiging magayon ang pagayununta ang syudad ng Legazpi, kung ako po puton, dapat nga ni gibuhon ta ang ini pong downtown garo small BGC na ang mga cable wires yaon po sa irarom. Bako po yaon dyan kakaralay-kalay kung sain-sain. So yan po ang gusto ko. Kung ako po ang aaputon, Under the local government code po, syempre kung aram nindo ang gigibuhon kung kamo na manggana, dapat aram tamon po ang limitasyon. In case po maging acting mayor kamo, pag may temporary vacancy po su mayor, ano po ang pigigibo kang acting mayor? As in, so mga limitasyon man o dainin na pwedeng gibuhon as acting mayor? well, I think exciting po yan, ano, attorney? Kung ika po maging acting vice mayor kang syudad ng Legazpi. Siyempre, number one, iilingon mo po gabos ang mga papeles na dapat mong kaypuhan, pirmahan, kung sa iling mong ini po, tama po inio, para advantageous para sa syudad ng Legazpi. And gabos po ng mga programa kang sa tuyang alkalde na sa iling mong mga maray, then we should continue doing it. And kung basta, it should be advantageous to the city government of Legazpi and to the people of Legazpi. Saro po sa mga, siguro, sa paglibot-libot nindo digdi sa 70 barangays kan Legazpi, naradeparo man siguro nindo ang pangangaipo sa salud kan mga tao, lalo na sa mga pinaka-remote barangay or far-flung areas. Ang problema ninda, itong so easy access sa health facilities. If in case kamutabi maging pamayo kan sanggunian, anong proposal ang pwede nung ibusol tanganing matawang kay access sa salud itong mga riyaon sa bulod, sa mayon unit, na dahi nakababa digdi sa sentro, tadayang pamasahe nga ni, tapos dahi pangbayad sa doktor. So ano ang pwede nindong ipasar sa konseho tabi? Actually, kang naglansar po ako kang sa kuyang kandidatura last October, halos everyday po may nagbibisita sa sakuyang opisina. And sometimes, may nare-receive ako ng mga messages sa Facebook, ng mga 10 to 15 messages. Aram po nindo ka anong pigahagad, pambakal kibulong, pang hospital, kung ano-ano po ang related sa salud. Kaya sabi ko nga ni, kang nag-uron kami ni Congressman Pido Garbin, sabi ko, Yorme, kay buwan mapakusog ang satuyang sa health services dito sa syudad ng Legazpi dahil makairak po ini ang mga pobre na halos everyday naglilibot sinda para makalikom lang kang kwarta para makapagbakal kibulong. Kaya plano mi magbugtak kisarong primary clinic dyan po sa southern part of Legazpi City and northern part of Legazpi City, and at the same time available po ang mga doctors and available po ang mga medicines. Yan po ang gusto kong gibuhon, and sa tuyang mga barangay clinic kay puhan mapakusog po yan dahil minsan nga ni kulang ang mga gamit. Actually po, Henry, last month or 2 months ago, may sarong barangay kagawad, nagsusulisit sa kuya pang BP, dahil sa barangay ninda, warang pang BP. So dapat, ini mga bagay na inio, kompleto dapat inio. These are basic services na dapat irani sa mga tao. Ano pong leksyon ang nakuha nindo sa pandemyang COVID-19? Now, ano pong leksyon ang nakuha nindo sa pandemyang COVID-19? In doing so, anong legislative action or agenda ang pwede nindong ibusol sa konseho
para mas maging responsive ang lokal na gobyerno sa anuman na helang apera kang pandemya? Siguro kay Puan na mas lalo tang pakusugon ang satuyang health services di sa syudad ni Legazpi. Dahil kung ano man ang mag-abot na sakuna or ang pandemya, kung ano man in the future, preparado kita. Especially ang satuyang mga facilities. Kung maayos po, dapat magpuon po inio sa barangay. Kung makusog po ang satuyang health services na piga-deliver sa barangay up to the top, day po kita sa iling ko magkakaproblema. And continuous dapat kita nga magtao kay mga training sa satuyang mga barangay health worker. And siguro kay puwantang alagaan po sinda dahil for so many years ang sa indang sweldo, aram ko po, medyo diit po ang sa indang honorarium na dapat it's about time na i-increase man po iniyo, no? And sa tuyang mga hospital, like ining Legazpi City Hospital siguro continuous upgrading of the facilities. And we need to adapt to the new normal. Aram ko po ang mga Pilipino is very resilient, madali po kitang mag-bounce back. Kaya aram ko man na in the future, makaka-adjust na po kita sa mga maabot na panahon. May nahihiling po ba kamong problema digdi sa tuyang syudad sa lado kang transportasyon? Kung igwa man, ano po ang plano nin dumanong o digdi sa transportation po? Lalo na ngunya na igwa na kitang Bicol International Airport. Sa transportation, actually, kang mga nakaaging panahon, saro yan sa mga kikatakutan na i-handle bilang committee chairman dyan po sa Sangguniang Panglunsod kang Legazpi City dahil aramta po na dakol po ang naging problema. But this is a very challenging na kay puwantang pakarayong kimaray ang transportation because we should consider them as partners para po mag-asenso ang syudad ng Legazpi. And kung matatandaan ko, nasa 2,000 plus po ang na-issue dyan and there's a moratorium na stop po ang pagtao kay prangkesa and siguro dapat po i-monitor talaga kay Maray ini pong pagpabakal which is bako po to tama dahil ini pong prangkesa pigataw po ini sa sarong individual na deman po pwedeng i-transfer kung kay sisay-sisay and siguro ma-monitor ta if there's a red tape dyan po sa tuyang mga sa transportation na kaipuhan po na talagang mawara po sa laog dyan. Dahil there was a time that when I was a city councilor, may mga nababalitaan ako before na may mga korupsyon na nangyayari pag-abot dyan sa pag-issue kay mga prangkesa. And siguro there should be a dialogue between the transportation at least once a year para maaraman ta po kung ano ang needs ninda and kung ano man po para mag-improve ang satuyang services sa mga Legazpenyo and at the same time sa satuyang mga bisita sa mga maabot na panahon. Mga sir, ano pong departamento ang dapat pang ikrear kang konseho para mas maging responsive ang satuya pong lokal na gobyerno? Siguro po kay Puan po siguro i-review muna kung ano talaga ang needs kang Legazpi City before mag-create po kay sarong departamento. And ini po, bako lang po ini sa legislative, no? Sa Sangguniang Panglunsod, dapat mahali po ini sa satuyang executive kung ano po ang needs or programa niya sa mga maabot na panahon. Kasi kami digdio sa legislative, di man kami basta-basta na pwedeng mag-create kami without the request of the chief executive kang syudad ni Legazpi. So we should work together kung ano po ang mga kaipuhan sa mga maabot na panahon, then that's the time we create kung anong departamento ang needs para sa syudad ni Legazpi. Ang mga parasira and paraoma kariba sa mga sektor na grabing naapektaran not because of pandemic kundi ini mga kalamidad na minatama sa tuya. Ano po ang gigibuon nindong programa? Itong pigapuntang sustainable program para matabangan ining sektor na ini, bako ining sa mga palliative solutions na sa paagi nin binhi, nin abono or whatever. I mean, sustainable program para mas na daisinda kada bes
mahagad ki ayuda sa gobyerno. I think there should be a continuous training and seminar to our farmers and at the same time yun po mga paraisda no? Fisher folks para maging magayon ang saindang sektores. And kung pwedeng matawan ta sinda ki mga fertilizer, assistance and ini mga ini pong rice seedling na which is nagtaon na po kami from the past. I think last year nagpuo na po kami kay ini ang samuyang grupo ang Team APG and padagos na ang pagtauming assistance sa satuyang fisher folks and ini pong mga paraoma. And siguro po kung ano po ang needs ninda, like ini mga sa farmers, kung ano mga traktor ang kaipuan ninda, and even sa mga paraisda, kung pwede tang matawan sindang assistance, o kaya patawan na sindang loan assistance para mapadagos po ang saindang programa or mas lalo mapakusog ang saindang sectors. Dahil aram po nindo, nakakamundo nga ni minsan dahil ini pong mga new generation, day na po sinda interesado minsan na ipadagos ang saindang, like for example, ini paraoma. So iba na po ang gusto ninda. Now, if we will take good care of this sector, mailinta na yaon po ang suporta kang sa tuyang lokal na gobyerno, I think there's no reason na dapat i-stop ninda inio. Basta ang importante is matawan sinda ki continuous assistance from the local government, ini pong sa tuyang mga paraoma and at the same time sa tuyang mga fisher folks, and then siguro matawan man sinda kung tabang na kung sain mabenta ang saindang mga produkto. Kasi ka mga nakaabot na panahon, yan po ang problema ninda dyan po sa northern part of Legazpi na dininda aram kung sainda ipapabakal ang saindang mga produkto. One of the good qualities of a leader is to set as an example. Paano po nindo ipapahiling ini sa mga Legazpenyo? Thank you, Mar. I think you should practice what you preach. Importante po yan, no? And you should set a good example to your people. Especially kung ika po sarong leaderess, you really need to set a good example to your people. Since na, kung halimbawa man swerte yun po ako bilang Vice Mayor ng siyudad ng Legazpi, definitely po, ako po magiging ma-practice po ako kang sa kuyang participative management style. Di man pwedeng gabos na sana ako. So there should be a lot of consultation to the people of Legazpi, kay puwan po ma-involve ang gabos ng mga sektores kang syudad ng Legazpi. And gabos po ng mga Legazpenyo, welcome po na magbisita sa satuyang opisina. So, my last question, sirs. Para po makakrear nin effective ordinances ang sangguniang panlungsod, dapat po aram nindo so needs kang mga tao. So paano po nindo mabibridge sugap between the local government and the people? Well, I think ang pag-gibo kang sarong ordinansa, there should be a committee hearing and public hearing. Gabus po na mga involved duman sa satuyang ordinance, kay puwan po na maimbitaran para madangog po ang saindang boses. And depende po yan sa needs man ka mga tao, kung tailing ta na kay puhan talaga itong gibuon na ordinansa na ito para makatabang sa satuyang syudad, kay puhan po yan na gibuhon. And I think pag halimbawa man natapos na po ang ordinance na ipasama niyan kung sakali, and kung may nailing kita na flaws, kay puhan ta po sigurong ripasoon giraray para ma-perfecta ang sarong ordinansa. Sa kuyang last question, tabi, sa duwang aspirant for Vice Mayor, ano po tabi, natataka mo ang kay puan butuan kan mga Legazpenyo as Vice Mayor? Well, nata si Alan Ranyola. Si Alan Ranyola, even after election, nagbabalik po sa barangay. Si Alan Ranyola, wala pong amnesia. Kung ano itinuga ko, itatao ko po yan. Yan gigibuhong ko po yan. And ako po, siguro, nahiling naman po nindo ang samuyang track record na kang naging councilor ako ng siyudad ng Legazpi, dakulunon po ako na nagibuhan dyan po sa Sangguniang Panglunsod kan Legazpi. My performance will speak itself. And siguro, ako man po, dakulunon pa ako napatunayan sa buhay, naglaog po ako sa bida politika is really to help Legazpi City.
Bako po ako naglaog dyan sa syudad ng Legazpi para magkaigwaki yung mga kaipuan kong protektahan. Yaon po ako dyan dahil gusto ko pong makatabang sa syudad ng Legazpi and gusto ko pong lalo pa mag-asenso ang syudad ng Legazpi. Init sa gabos, gusto kong pasalamatan ang management and staff kang DCGB sa taon nindong tsansa hindi po sa tuyang forum para mapahayag po ang samuyang mga plano sa syudad ng Legazpi sa mga maabot na panahon. And of course, our televiewers, salamat po. And of course, ang satuyang mga supporters, salamat po dahil nagdigdi po kamo. And sana po magpili po kita ki marhay na mga lideres sa mga maabot na panahon. And asahan po nindo na ako po bilang aspirante na Vice Mayor kang Syudad ng Legazpi na si Alan Ranyola na gustong ipadagos sa mga pigibo niya ka mga nakaaging panahon, and asahan po nindo na mas magiging marikas ang serbisyong Alan Ranyola, and asahan po nindo gabus kamo ng mga taga Legazpi welcome na magbisita sa Sangguniang Panglunsod kang Legazpi City.